Mayam Bukrumzari don't name Impact News ni I Joy Sham Impact News ki Manung Hunada Taram Nokchari. Akwai Hozik Manipur da yamna lenga ki site gi yam decisive oiba dugumba shift ama khoin ubo thengnare. Center gi site gi di yam clear oina khoin media report thengna basi 2029 fawada Northeast insurgency as muthalagani haibasi Delhi Police ki 79th commemoration day da Amit Shah na admain phone ki balai krabani aduga handa amka nahuna na ngasi khoi pauche da admain national media da muk phone pa je khon thengnare aduga center ge ahan focus si Manipur do oge dawri hari karigino haraga Manipur de insurgency ki group sina Manipur na khwaide gi yami hari aduga insurgency related violence or incidents in Manipur da khwaide gi khoi conflict labor state asida khwaide gi hena thoye aduna first focus in Manipur do ina thamgani hari aduga at the same time Manipur lengakna advisory ma khoi press ki media gi digital social media platforms sing advisory ma thokre aduna hariba advisories gi matung ina unverified or provocative oiba violence oiba dugumba content aduga ban outfit sing group sing gi moi press list phong wada section ba dugumba gi yamna kanba advisory ma thokle aduna khoina yengpa yabasi lenga ki duel ani thokpa strategy khoin thengnare ground da lokhot ka doriba dugumba action ama clear cut union home minister na main phongdokle aduga online gi narrative masiju control tongno bagi admaina lenga ki side gi issue thokle aduna mayam masi karam kan tholok puno harga khoi gi Manipur gi hoji ongoing violence gi manung da smaina si kum target ani si lakpani May 3 2023 gi masi gi violence asi khoi Manipur da gi insurgency masi lokthokna bai da makta tam tamna ungba hauragbra or ani si connection laibra haiba gi wahangju hangda banate aduna ngasi akhoina hangjagador question asi masi yamna coordinated oiba duma strategy oigdoribra lenga ki oina India gi apun ba yeng pomatam da as of chaliba tha April 2026 da khoi India ji Nexal free oire haina dumaina media da phongdo ki basu laikre aduna hozik si Nexal ji only few pockets Chhattisgarh Jharkhand aduga Odisha da kitang hadhagre significantly reduced by 88% haina dumaina union home minister na main phongdo kus laire aduna 2025 pawda Maoist 317 pura neutralize okre hari aduga 862 phagat kiba aduga 1973 na surrender ta okre aduna hoji India si operation black forest dagi atoba operation myam gi makha da sumaina left wing extremism dagi maina di free ore na Amit Shah na yam chawthung na main phungdo play gre aduga hoji next target northeast aduga northeast ki manung da Manipur na hanba aduna hiramas reis da khoi khana na bagi tanjadu lawjage Manipur da Awonba ama Lakadourabra masini ngasi ki topic Awonba Manipur ama Lakadourabra with a question mark aduga akhoi gi panel members na ahan bada ha ke right makta lention birba oza khaidem mani former chairperson Manipur Human Rights Commission oza buthagat chari may I thamgod lention birba oza Dr. Dhanabir Laisham social scientist oza bus taram nokchari and on my extreme right lention birba oza Sapam Santi Kumar retired colonel oza bus taram nokchari ngasi ki discussion hobok cha basi ahan bada hak oza Dhanabir Laisham le lakchage oza as a civilian akhodi as a media person si phong ba ya de for the lebaki overall lamda masigi yengaga dukumba advisory su lakre aduna wangang wasu yamna luba gi phibum da leire haijaba tare aduna question je akhoi security versus freedom of freedom habagi equation ju main lakpa gi mong leire aduga insurgency 2029 phaw da muthat kani haba deadline se masi realistic oibra habegi question ju lei ozai mor ka thambi can see Joshi hoi asi home gi report ki matungina khoina pe photo ku si 2014 da 824 thodo thoi atra aduga 1934 phagi aduga leigi da was 181 leigi dai ko chigi aduga misam di 221 si misam ne nda adai 2024 zida amu yenkadana 294 thodo thoi amandare adi 824 tho amadagi 294 thodo thokpai si amandare aduga kunthra mathoi sigi aduga saunga gondra mathoi phai aduga misam na kunthra sui siju misam ju handare ko adu masi akhoi gi Manipuri context ta sini le se aduga overall India ki di Mizoram Tripura case amta leitra aduga Meghalaya da di case am khak thoki adegi di maroina atopa lam jing Arunachal Pradesh da 33 ko ade Assam da 3 Nagaland da 92 Manipur da 226 thoki sina latest ni ko
ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯛꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯪ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯦꯛꯁꯦꯂꯥꯏꯠꯀꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯑꯣꯏꯁꯀꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯒꯤꯁꯤꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯗ ꯆꯤꯡꯒꯤꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯔꯥ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯤꯃꯤꯁ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯅꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯅ ꯏꯟꯁꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯨꯔꯛꯏꯁꯤ 2029ꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯊꯝꯃꯤꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯑꯗꯣ 2026ꯀꯤꯁꯤꯁꯨ ꯅꯦꯛꯁꯂꯥꯏꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯏꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯁꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯑꯗ ꯂꯨꯔꯛꯏꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯁꯇꯗꯤ ꯏꯟꯁꯔꯖꯦꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤ insurrection against the existing system with their own government 하ꯕꯅꯦꯕ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ insurgencyꯁꯤꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯀ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯦꯠꯅꯔꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯏꯗꯤꯑꯣꯂꯣꯖꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯔꯥꯏꯠ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊꯥꯛꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯖꯥꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯍꯛ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎꯅꯕ ꯑꯃ ꯀꯩꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯀꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯁꯇ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯇ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗ insurgencyꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛꯁ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯕꯣꯔꯗꯔ insurgency ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯕꯣꯔꯗꯔ insurgencyꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯣꯄꯔꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯣꯄꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯕꯣꯔꯗꯔ insurgency ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯕꯣꯔꯗꯔ insurgencyꯁꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯐꯖꯅ ꯈꯥꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯦꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯈꯥꯕꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯖꯣꯏꯁ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯣꯄꯔꯦꯠ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯉꯝꯃꯦꯕ ꯆꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯇꯔꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯏꯚꯟ ꯂꯤꯕꯔꯦꯇꯦꯠ ꯖꯣꯟꯗꯧꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯣꯄꯔꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯇ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯁꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯗꯤꯖꯦꯅꯦꯇꯦꯠ ꯀꯦꯝꯁꯤꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯀꯣꯏꯁꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯉꯩ ꯐꯖꯅ ꯇꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯥꯒꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏꯁꯦꯀꯣ ꯅꯥꯒꯥꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯨꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯛꯈꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯦꯁꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯦꯁꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯗꯤ ꯁꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯑꯃꯅꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯗꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯗꯗꯤ ꯁꯨꯂꯩꯃꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯁꯤ ꯄꯣꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯦ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ 2029ꯗ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯦꯛꯁꯂꯥꯏꯠꯀꯤ ꯃꯥꯑꯣꯏꯁꯀꯤꯗꯤ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯟꯇꯦꯛꯁꯇꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯨꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯕꯣꯔꯗꯔ insurgency ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ PDFꯅ ꯃꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ PDFꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ KNFBꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ KNFBꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯌꯥꯟꯃꯥꯔ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ
tampaki la lo ju theni natra aduna maram moidana aikhoi somda moi changthok changjin leiba khotpa tawbuda sogotli sogofam thui manam di counter insurgency part amani ada asomdana mu sage haribo kangbu jingdona military junta du yanadamnina asongu leibam leiriko adai China India ani relationship yeng ani gi mari ji phatragadi transborder insurgency jingjigi kanana kari mui back lege siju yamdu pot amaneba adai matang du weragadi heta takhai dana pha dana pundana disam tawdana lotion ba yaba potu lotion ba yarakta bagi pot ama lakani ko adai juda di diplomatic relation ko yam phajaba khoigi wari utai sana ba khona ba tawraga phajana porokpa natragadi khulaina porokane di ai thajadi insurgency end tawbuzi khulaina yaroi haba yadong mandeba adu atai state ka khoiga su khara khene chenbam leitaba state di am lai phaba ko nanthok ki ya ba pot di yam lui Manipur je chenpham leitaba state chenbam leiri ni bari da leidana ni loi chi ngi yam je chi amaduna ne civilians kadang dane boje highway da chatpa yadaba mane adu civilians sing ji khwai wa du di civilians sing ne kaino da akhoi miyam jing jina awaba nangai si joyshri se armed forces special power lei bedugi mathakta hojik se amu UAPA namu leidore dana 1967 ge siju sina misam mayam gi oidoi ade aspa sina siwa lalobujing gi oidoi ade hojik se aduna nei sai haijabadu akhoi mayam khana jari ba khoi je discussion yari ba panelist akhoi june laloba ngange mayokta yumda numai la ade di sarkar gi mayokta ngange jele le adagi di laloba sagala ngange jail de leire sarkar sagala ngange yum de lai oza akhoi Manipur da proxy war tawre habagi sikumbagi mayam madum bukhatna dum lakle hoigi May 3 2023 crisis hongasi bawda dum lari base hoji pukri da nga pharam dai da pukri do hana thitlaga nga phab da adugi moong da sathare habaje masi thoklak laba jala oza masi sidi khoigi kongkong u poni dena ko proxy war ji khoi ngalinge dagi dum thami mayamna budi khara thajade hoji thajare ena proxy war ji kaimong na teb magi mangonda sogatpina ba mi mana darkar le bangai loi pi budunya ba paisa dei oigera chana thangna badi oigera khuju khulai degi oigera leibam chabham oigera admaina pi raga moigi mota lan thengna bi budunya ba proxy war is adugi atai atopa Afghanistan da kaida adegi di atopa lam mayam da am tawina Libya da tawi adegi di tongan yam tawidana ko ado sigi sumaina akhoi gi chathara pusi in short magi tasengbadi government of India gi internal disturbance on rezi pharanaba sidi national policy ni na my national interest ni masi kaidora phagadage da moidi any strategy any upai sinar paisdi basically chumme ba ada khoina mu haina adu sinar pa matamda sagi moi masen kamna ba khotna ba tawna ba ngasi u da miyam kai mu haidena ama kanaro sire de lalobu sire kem to wai jo haide kem jo haide statue to de sidin protest ke to de sumdra adu di lan ne ba lan gi lan da tawna ba du di amano gera mayam ke su khana de dena awda magi innocent kari kari solop kholop adu miyam wa baje sigi pot ne ada ko gi de lai ji di kamu sathi gre da humanitarian crisis fazana lai re yes adagi di akoi da socially force assimilation sound lere ade economy ji ka hena kogi slow down lakre jumdra ado si myam jing ji loina baksi yengjaraga toraiba posita di lakadoriba si thena matamda 2019 na ji wali yamna 29 yam wali ba 2029 boksida sahi sida myam jing ji di sandwich choidoi ba sandwich in the sense that lalobugi ne aduga security force ne ani character ne ba khoina chaptan leidoi adani khoina ngalingai dagi haijaba sigumbaji solution pubirake di why not you didn't try to occupy the middle space in haido se sarkar ga lalobuga adi security force kulai paiba central security force wagera amo wagera state police force wagera ko siga lalobuga ni marakta miyam haiba ma yam chaw space am leiriba miyam jingsi dagi neba tholaka doji loina ba miyam na support obu du neba loidoi se amada support tawre yam phajana full heartedly tawra ba thabak loidoi ni adagi amada mu support tawre lalobuga yarodoi ni sigi maru oigraba miyam se ngasi ba da moi gi damakta
social economic political justice piraga mayam je pakka Indian wo henge aduga we are Indian and la honge se ngasi bok tadi tawdri ba aduni khoina alternative si khulai na nam khot pa toy mota adu mai mo ndu khra chathabiu maramdi Manipur ji as a late commerce into the mainstream of India ko mayam na planning ohum lor kan da khoi 72 state ru phangi ne ba aduna sigi tawgada mayam du tawbugi mota namdaba leibasina di miyam da warobudi adu mareba adu loina baksi hoje 29 da 2029 da loisalani haibu oiro ade UAPA tholokba bu oiro ade mayam da khoi ge hoje advisory ma thopiri je media gi su si loina maksi kaimbong na teba sagi miyam gi freedom do article 19 orangani ne tamo 6 fundamental important freedom do adu enjoy tawroi doi neba adubu for the interest of the masses sacrifice to we ko adu for against the masses of the people already question jam chawna leba aduna miyam gi reaction ju jam lakani adu masi laktana ba yamna chumna miyam ga loina raga toba phaina adu mai thamjing. Thank you so much, Oza. Mathangi wanga se ha Oza khane mani lak chige senior advocate. Oza khoina Manipur gi rangs reiza adum nongmai kapna re kuki militant sing na kaplak le aduna su je brogat tawgadamni habe gi demand adum leiduna dum lakpane do jis maina 2029 gi deadlines re insurgency si muthalani habe je masi Oza na zo habi re masi di tampak te leiba target tabuni habi re do ji su gumba sigumba ji kemta affect roi da bazala already ceasefire agreement tawduna leiba sing di moi di chal roi da bazar la si ju khangjage aduga sigi mathakta hojiki IT rules 2021 gi makhada sumaina advisory tholakle aduna any hojiki every lekai gi letterhead su lei badong tawre aduna any press release su pangpong do phongbu su ya de du filter do bagi adu magi advisory strong filter do bagi amazu lakli lenga ki site gi di masi irang hadana bani hairi oza ka my name bi ba loin ja ja interpretation ni angon de loin ja actually bharat thugai ni pong me yatra alege ande ground opera me the whole statement pong me yatra jike halipsina tamle adu mal lalo badu na sumane tawni hai ye pau ya ba okay adike lalo bane ne chingna ba ni phare ye ya lalo ko phare hai bisu ya de ba koi pong ye pele phare ma pele ne ma hai ya bro thana na pele ni hai ne chingna ba phare aduga aine ya da ba du ne phare hai ga dam na Howji Haripsida, freedom of speech and expression, Article 19(1) A, B, Association Machina Chingbayo Ribchida, Hojiti Supreme Court na Sky Digi had a one level, freedom chip. Aduda Marat Tugaina ba, Manipur Tugaina ba, Adumba, Iron Yada, act of terrorism, Shogutpa, Pomati Yadena, Adu Moina Hydra Machana Yadiaba, Adegi. Mobile da karida noige SMS karki thagal number chi da adu da na chanok pa adu di masana yada bane pha bangam da bine sakal itan torim ni sason itan torim ni hoje ki chi sason na te hoje ki chi di routine ga men ko ya ba sason ai bedu di law and order chmo ko ta chap tan paisel laga ga lana chi na bagi paichin bedu na te ko sida toraga lam hen ma karai lai be lam hen mi yaro lam hen da bagi na mana pi gini praja gi thabuk to bi dam ta yokat kani adu to godam ne then hujigla ibse insurgency belligerency terrorism chi loini khena bani terrorism uthat padam ne haibe chidai ko lon mu cham da chani support towi pahalgam gi mini kuni thoi de loya ko ne thagal inni Manipur gi act of terrorism angang macha ani yauna halpa pukri da thada ba jiri bamda nupi ga angang ga talu hat ki ba adegi mapam mamada nungdang tuming ada mapam macha kwakta do ormale adegi toba chingchan bada hatpa nakalani makini kangbu mtegi wanate adugumda hatpo khotpa adu act of terrorism ko yaba act of terrorism se Bharatiya Nyaya Sanhita ke section cham tarahum de the clerk have IPC mo chilopase masida hana IPC da terrorist auram deba hoji yaure whoever I strike terror in the minds of the people. Miyam ki pukning thamoi bu maiteru na haita de dana be aki tu zungba tak nipa English ta haragana highest forms of fairness aki bu maram ki khwai gi chawra bado
akiba nang hat kan ya bi chum ne ken mani dana April ni pier ne ba hakta hat kan har tang dang na gari ma pot na mekta thugai be yum thugai ba ma mun to gi bandak lal manakta atopa community mana community ma da tawri do mamin bu paning dra asi act of terrorism ne ba not necessarily act of terrorism do adu terrorist organization ne na law thok pa aduna amani ko law thok tarabasu section 113 da tawri ba to ja ang hali ba bomb attack to the act of terrorism na tro masigi da mokti deadline darkar ta adre ko da action ko biare to pe da kala ite mi do individual mi amana to be ani ne to be organized crime la yam lai ri da thingna ba pot sarkar na thing da bi wani adu kin ba pot puna ma adu da terrorism thingbiu Narendra Modi ji India ki mi ke left wing terrorist hare moine ko mi ke de moi de to khan ta bi ke na te mawi sing di system chi change sa na ba capitalist system de gi kala henjin bai wani okay leta CPI CPM laino lai ri dana moi chana political level le ho ba ada maoist ka hai bisuna naksal ku suna am ka henjin khara ba kolai pair ko on de di aro hai bana ba adu thingna bo hona ba da Narendra Modi ne kalai bok to ge bo ko gi village volunteer gumba Satisgar da Saluba Jadum haidana malera me ba ko gi arambai gumba ja natra ka khulna ko gumba ni okay machi sarkana khulai pira ka train to ga thamba ado handa opposition gi vice president lepa ka hu da ba India gi supreme court ke judge do 2010 dani Madam Mamana Tarak Padiki Suma Prazamarta Kolai Pipe ko chai chai people's militia sarkana yokale haibediga du lona yadi na tingi ko mado am chana du ting mudu mana yadi ba sumanu pas vice president ka halu da bani maoist ki makut ki kannana ba sarkana ngamdadana Kolai training to na sarkana aya ba pirga to holi bisu tingin bi hairim ne Manipur da arambai na to jaramba aduga ko gi kunna puna to mi du na tro sarkana ngakti dra bani na kunna ngakche ge bani lo do so yauri dana self defense private defense haina yauri ba no be business ta so hoi am henjin to ru dia de ai bu hat kan en la ba mi to ai na na halo be yari ba okay ai chom na ko pang na thar ga na halo dia de ko ara mi jom chen na ko le kai jom chen to de ai le kai ki ma mu pun chel ga ai ko private defense to jo be ya ba aduna adu mal le ba mam to na je second part la ga uji ki khabar pong ba ma to ba hai be tu hoi Thana Paga Doriba, Pungadoriba, a lawful law enforcing agency, Carabera Ani, Madam de Mocholo, Kangway Dorimni, Chi Pong, Pelena, do hire and the Pong Carrigan, Pelena, I Ponga, the Hideba. I had a prolabuna Hibitre. La Lobagi, or by state, Melmama Pok, Nimita, Sediki, Chibobala Mitara, Mikudingi Pong Laidanoco. Muigi mouthpiece, Oigan, Hibanaba. Pau di Idana. Adu mala la wadu ki mapok na mit amal tawe sida adu du na kawe na pautai hai bisibu phagadro adu na taba adu ai khoi ki da chu hapta da na ha na tor mi biti musak khang da bo rai pam na khoi ki pura phong da de hat kani amana phong adi tawne adu de bera ma amam le ba adu gi di pura phong ma ya da ba pot amala abane adu khatang di parani di ani thoela ai ge phong da ha makoti mo to mo phong da no khambar phong ya roi amane mo che hek phong da na haibudo adu mo du ti ai ne ya da min sa babu maru ya de hailane ba paw na haibi ya ba adegi social media da unverified ba du adu de han de chu thing da ni unverified oi ba do ase mai the ga phangan ga kalim ka na bhap tam na da ba yaw ko rang nan ko ta phata ka tu to bu ta ba adu phangan punam na te ba do phangan mayam na ti ya de ba ko kana umna mai the da challenge to ba phangan mar ti mai the da chuni dana akogi marakta so mi e chinaga marakta me the marakta kuki marakta kuki da so kuki terrorist na to to je kuki punam na te ba achi to bu da amala ebedi counter insurgency to ga harabedi akoi political settlement to gadan aduna mase supreme court na haibi gi matungina Manipur Human Rights Commission da aina when I was acting as chairperson when touring da 2022 21 22 loram da du da sarkar da recommendation am to ge ba ko ai pai di parak adu da Manipur sarkar na insurgency ki problem solve to ge di apasupa chalai ban yaroi nam pu de yaroi adu na state peace and reconciliation commission
Manipur State ki Peace and Reconciliation Commission ithante ke opinion na te ko expert maya ma pande university ko professor sing Manipur ki yaure ga Peace and Reconciliation Commission ama mi ahum la mangana sadna semo aduga Supreme Court na direction pibi matungina insurgency ni haiba kangula lo singdo masigi committee sina chatlaga Burma da Bangladesh da unaro what do you want me pamite kadno people unaro adagi civil society unaro sarkar unaro NIA unaro ado si sina unabagi wafam ozan nati haiba peace commission de kaf ki personal miyam thara ni adu ba mai to chinbadu gi wani adagi Peace and Reconciliation Commission ma member mangana saba adugumba ma chai ani ge ahum gi report ama collection tona ba adu thabe population commission gumba human rights commission gumba body ma thamaga toba ya then ani subada political settlement du lakna ba sarkar ne Manipur sarkar nagar parmi ba India sarkar ge anai kanona IB ne kari pami ba CID ne kari pama samai pone kari pamba ri amuko ne kari pama koko ne kari pamba individual da dane bi ne kari pamba mani ne kari pamba lo na la mai lising mangagi collection tawraga o mayam chine sumaina solve to pami IB sarkar de recommend tawraga sarkar ne solve to no khona ga damna then ani chubda Philippines da akhoi ge Philippines gi laloba se matam de am kana tawriba mogi moro liberation front masi yam kana tawya ba masi Philippines chi laloba yam kan amani chai kuntra hojikti inthagre mo hoigi de masi sol ka unam onamada military singi oiba training ama mogi apun ba training ama tawya ba training tawriba asina moro liberation front of Philippines as the security sector reports SSR haiba reform haiba security sector reform haiba sida moin statement toyaba currently we have been a part of the problem now we have to part of the solution aikochi problem ge manung dana ba Philippine army se problem sigi manung dal lerabani na solve tawna begi su saruk amana ba aikochi aduna lalobising to paraga kapkai dana counter insurgency tawna hatpi gi muhutta moibu u tawdana them dana koi dana haitare ko what do you want ngo aina no mai thawi ta paraga noi manga noi ma ko kanano karino ado su mamma pam da wari sasi kali pambage no la la rip sa insurgency ne ko terrorist na taba ai bamla ai ko kungang du da ai ko gi jaga du school lam ta lite lambi do mentality jungle dona thambile sibu karino ai yes wani collector ni concern authority ti moina la lori se ta ge natre mo ji school lam ta suleram dre district am da bo lambi so mentality khongban gum kali gum na tawre ising phangdar si mo du pilot mo holi si chumi haina Philippine authority har ge adu ti chai mangai manung da si tawrani my negotiation proper Manipuri context dia dugum bagi room labor ba oza adugum mi no leite ba India government na tawri takhairo haibana ba ko na takai haning ba terrorist di takai draga zero tolerance te hairaga Manipur gi di thadu eba aduga insurgency da lal hori basidi kali gino sisu thibam chumdro Manipur ge na haro se hatang option na dana thabok phangda bagi na traga chaage habi heta tawri bra India na karamaina lo Manipur bulausin biki natraga karamaina tinegi merger agreement tawe merger agreement do lali chummi ko ma haire achummi na haibi chulele lale chulele yawning ma chulele yawning damle chi kali ma phimong khar choigre choiri chi kala de choire 1949 ge 15 October de India da march tawi ba kanda India na man pang moina tri tawram dreba maso sovereign country na choba mana masing yami krorom da lebani ai khoi gina la khar dang lebani tamdan ai khoi chu sovereign country ni because of the bebal torga nanga ege tin sinang ni pe pana ai chakum da chamin se haibana ba arrival on da harga ho yare hai na nang ege tel ga de democracy na nungai ni ai na da hel tu ge baro hek ta ba ka dore nang di SDC gumba mana sason ta godam ni chief commissioner ge level da sason ta hole once sovereign power or Rambado, Chief Commissioner Sasunda. Adigi Thama Nileraga 26 January 1950 da
Indian Constitution chatpa numito adudagi di Constitution the part C ai ba ahum sobo makal ki status ta thame chaidan be ai go chai matham marak tu loi hai ro adu tu la central administrative territorial assembly then chai kulum dollar ka 1972 gi January kulmatoi dada Srimati Indira Gandhi na state ni adan mi ka si raba law raba ai ko chuna ha rol oina mayam de dagi pen da bagi smile tholo adu tawdana leibaduna maram oidana ai ning tamjarum leba punang na namdana loksil nang na annexation tawi Gandhi Memorial Hall da Manipur ga lai hai graba 93 da chana jabona warya anthem delamni gangumai kamina chingmai ko angang wene yawrim ni hingba cha ai thanta bungai man o oja joy kumar lai asi toraga tawriba mayam asida machi aran bani haina tagrab ne bako ado aina yade noin tari do lali na si ba haide ba ado rdi madugi tamukta ai gi mabu iram da muning tamjaba chi noina mangan bere haida makuta kholai pairaga ngamgani ngame khangdana lal horakpani haibase GK pilai di khange ba 2010 da Lakadourabra and China Citizen Post Society President Kogi Tamu Binoi Professor Sadanandra Ngamuki Moiniga Aiga GK Pilai Dana Ma La Amba Duda Oh Matamda Haroga what is Hanu Hologa Bada Peli China China a cool Cheruka and I give the Nico I did them hide to Ekasukaite Mayama Macha Mapu the Hijabanana what is Hanu heavy one at the GK Pilai that Hi about trying to not quite just want to open and worry little can man. Yes, Mr. Bouquet. And man wouldn't lead ever. Say, listening and he tells me, I was just a danceable sign to, eh, I said the man and Loin Kangine. At the man I have politician sing dear, but on the man munching it. Prime Minister, Home Minister, the Moidi Kangway. I could broccoli Loin Kangi. I don't need to keep like do Manipur Gitongana Yam High Ido. At the man I gave no issue, say Kangi. Ado moya haro na pami but ning tamegi issue se agenda the yauna ga dikhana ba yani na in suggest will da ado mag ai haige I will talk to the honorable prime minister and home minister na hayaba that means man haiba haida buduna mu ga no lochal pada oza kano break log joy mamang da atien ba question ta hangzau ge adu next round ngulak chege oza hozik smaina khongthang mayam pakhalak pase Awonba Manipur ama Lakadourabra habi question je karma mong da Lakadour mache they are the all loy I get it to my understanding atuba Awonba nate I get Awonba the political system che machine national party na control tauba aduga adi haibaji mayam na tauba I sovereign power of the state list ki niko sovereignty nyai sovereign nate state ki manungda leisure ba asi state na ngakcha gada bapor asi bu thugairi beche Constitution na PJD bapor ase hojiki system maming dum palage BJP ki system da machi lei tabadong na taweba phatki draba Congress to aduna ba khar lei badong na taweba Congress bu support to banate adu sigi phibam chil lei ri yaroi da banina regional oigala regional so amma gamga mo yamandana si chumong ta de ne an political system che asi hongdok pa machangya ba adu ragati Manipur merger agreement che aina yaba mongda review Toraga, as I enjoy review Toraga, Article 143 da Prime President da Piraga Lama Lishing Migin, Piraga, President Supreme Court, Machikana Bayabra, a quay Maja, Mengi the Labor, the Kanabangam Damina, Supreme Court Yagadri, Yarodra in Toraga, political moment I'm saying. Adu Toraga, Adumana review Torakanda. Tang tabam oine ama chidi kulai na ka ta one mi cha manu da marfu hapke ni kun le honi acha ma chu bol kan thank you oza mathang wang se ha oza santi sabam lak chagi oza oziki terrorist ka insurgency ka mai khena basisu Manipur di mai gi action lok matam da phazna mieng je tabidre habe ge dugumba question zum lak le duga ozik CAPF ki ba am West Bengal gi election lor kan mathang yam train oiraba left wing extremism muthapada yam train oiraba moi miam su la ga tackle dog wa ni hai adu Manipur di already akoi terrorism gi act se thari baje masidi deadline letter go khudak ta mai tackle dog ya basi bobo taw de aduga insurgency je 2029 babuda kano taw ni hai re aduga lokhat lakado ba khongthang ji masi more on violence and crackdown lom do in chakado mali han ozana thambire ozagi mot ka thambi ham dai moti class mai to insurgency and terrorism moni ki kenabase ko from the military side hai tara military ki side yeng ba matam da koina tamak padas mai tam insurgency sidi ideology ta form to pot amne ba
ai na nungai ta ba sumaina ama lei nungai ta ba se this is I see ai problem ni si fault of digati I will fight hai bane ba ko militancy hai basina terrorist hai basina na ma na pa mi ba poto terrorize to roga ko target che set to da ba tong mo da to ba adu ma to roga adu gi ideology to ba pot am ne terrorism hai sina ko aduna akhoi manipur gi insurgency se lakpa matam da na merge to ro matung da 15 years change masi yam important no na khoi maitei me yam na simadi maitei da haje ko maitei ne gyan ta da ka le si ko it took 15 years insurgency group ama khoi gi linkhal ko matam da 15 years change ba ko but reality this mai to gi ba America Britain na akhoi gi Manipur si thadok pa matam da na traga India si thadok pa matam da na yam harau raga akhoi chatlage ko hai chakhi na te ba moi da na they left with a heavy heart habidi yam no ngai ta na moi se upai le ta da chakhi bane ba ko chakhi ba si da kamai to gi bu Subhachandra Bose ki ka su yam na kano le credit le ko koi da flag ka moi rang da yung mi se kano gi to da fight to da na adu mai am la ko mu chakhi matam si da moi na in due course of time akhoi gi u maru khara thagidi khalme ba ko khanba matam sida moina community ani se Christianity the on gi ba adu akhoi di Hindu orum ni na Hindu sing se asing wei di Hindu or ba kangbu se ma se Christianity on ma yang wai even comparatively sanamai or ba sin bu lai bi hele bisi kan bisi ko ai adak yam de chala ko ha phesu yeng se statistics lower ko adu akhoi mai te si di stones on le hora adu ka naga ga kuki ga si di Christian on gi ba but however naga sing si di moina British na pa mi bu poto phangba ngam hi de ba because sai gi kuki sing do na yes sir hai ba du ba pot nat ki de ba kuki da na naga da ko nat ta bani na fizo na UK da base tor ga tawba matam da su naga frup ta gi thole ba ko yan aphau ba ko visionary uncle suisa kind hai ba ko adu ma thole moisina naga gi kanu se shape to da tor ine ba ko subsequently objection lakpa dagi khoi gi naga gi fruit kitam na phalo khalakpa India da leibna phai then let's negotiate kan hai gi ni chu chau jin hai sin ko lambi siam sang re no chance phang di li jagi ko ai su sig matang diam analyze to gi ko aduga finally ka hai tara kuki gi matang da kan kai don kamai to gi bu moi gi population ja khoi su khan wa ni ko mai te di pop moi ni hele yam sing yam lei ba sum na kan da ko ada sigi border simadi pura open lei bangi na open lei asum na kan da su Christian ole som da Christian ole brothers and sisters are there adu changthuk jung si pura khula da lei ramni na masida mayam na su khangbi ne ba ko China gi involvement se khoi gi pak kanu se da Burma se yam lei have se Burma se da China yaw da tar ga di ko China gi power yaw roi ba because men se yam na maru oi ba China kanu se Burma se China gi oina ana si yaw po matam se da di America su family bi ade ko family bi ade family te ya da diga da ma su mui thire ba kan na kan na to kuki jo si thire ba adu Manipur da changhi ba 1951 ki ma ngala ba kuki sin du na te ko mo dia khoi gi ma no na dum nu sina hoji so le hoji khoi to phone to re dum phadan kyan ta na wari sane mo sun nuai te but then under some compulsion and under some force ne mo act to sina ko ya da ba gi ajuta masai gi insurgency and the terrorism gi matang sida insurgency da ai khoi gi akhoi no gi ra ka do se ko order se ahum thole numi ni sida natra order ahum thol ko sida masai gi 43A sidi armed force special power act gi bu he na kano le ba dangerous oi UAPA se yes armed force special power hade badina akhoi gi lenga sida akhoi da rule to rei ba akhoi gi elected members akhoi gi official sing sida moi da spans yaw da bagi army ka chamin raga army ka operation to ngam da bai ne ba aseng bagi di armed force special power act yaw ri ba Manipur police yaw da ne hai ne ba chatto matam da ko anyway but in this case it is not so sidi ha chaning ba phaning matam da phabi yai chaning matam chat pi yai abuse to we ya bagi room jam lai re ba sidi yam thi lai this is more sina mon difficult way ba armed force special power act gi armed force special power act di moina na situation do yenga mi purup sing chale mi sing je cartoon ngata ni ado di si taw ya ni na cartoon jing do season na taw gi bo ni ko armed force special power act do su yam na rule yam lai ba ko season na da ba ya da ba season na ba ya da ba kari ko ba akhoi na rule season na ka ta di ai hai re ne ko ai army di colonel mani thor in ko ai mang de taw ne ferret activity taw ne कैसे करेगा बैन बजा दूंगा मैं भी आई हाई ने बा यार वे बको अदु ले बको अदु दा स्पंक्स ले तो मी सिंग सिदा मोय सिना यानी हाई सिन बा वानी बको अदु सिमो दी प्रॉब्लम मने बा नाउ am हाई जे के को अतु पम हाई लगे ngasai gi kenu se
kari press na iba ade akhoi na thagat pa sing bagi amuk objection si lai dana ko sima su yam ngai pot amani si ai ja si se kam ta kale ti ba karim ta da kale ti NRC lauri dana census lauri dana ko chief minister tho ha biro akhoi Manipur ki population 30 lakhs ka tani ko visual da le se 47000 every district in Assam ko 13 to 15 lakhs ni moi da le every district yamna thi ka mi masing je moi gina na 15 lakh masing thi doi ne ba akhoi Manipur da na 47 lakhs akhoi ki Imphal area akhoi ki sidana na Imphal area Imphal East Imphal West Thopal kai si plain ni dana sidine nong ni chat lusun ba ngak tani ba aduna chingi dona khal lakre do so loi kaw lo 43 do lao kaw lo senapati da le se senapati ki kano district se mamang da thi gi matam da na Imphal East ki hele ba masing se ko adu problem le kamai problem le no chief minister tholo census su taw goda bani NRC su taw goda ni ani taw boi ta kalite akhoi Manipur da it's a very small thing akhoi ki Manipur gi population se Lucknow gi tangkhai mo phade ba Assam ki model study taw boi gi daga ta de hebo kaim ta kalite yam thokra poni si di akhoi Manipur gi si na ku kapi da but akhoi gi na mi sing se spangs le ta kale ba ka do bai ki ri no ka du bai cookie du kal ki no mo yak ki bra ba ai na se mama ga dai chumi ko any cookie try cookie ha mo bagi ki le ba kari ki no ai ko ne ai di kari no ba sang ki se su mo tham jali any time mo tham jali ati kari mo taw jam men ta de ba ko oza ozi advisors mind thob ni na phuru ma gi mathak yam sauna hai ba zum gu ya da bu kum ya de adu su ya de adu but then ai na hai se dina I can challenge it no mo to su security force ma da akhoi gi underground mai gi le sing chi dina they are against the security force they are operating you catch them ya ba ko su da su kai hai ta ra moi ga su tong no se hai ga dom ni moi da no mo to su security force da no na ka ki da party ga bu su tong se na operation suspension operation kamai tham doi no that was the mistake ai hai gen let me go to the court let me see ai phag lak nu ka su kai de ba adu hosi ka hadadi sign tawgrabani na sign tawgrabani na adu mu abrogate tawbasi amu hena violence from the changba ya ba difficult oi haina smaina phungdok pagi masigi arguments ne kadai fa wachum yam difficult oi ba ko se example on na ai anga ai gi thabak khar tawjari ai company macha hangje adu da ai gi anga ma in hapu ba se masi lauthok pasing ngamde ba lauthok pase difficult oi ba hek hapu pase lauthok ngamde ba aduna na central government or su Manipur government na lauthok pasing ngamde Manipur government na su lauthoi akhodi yaudre ha mi se guts le rabni aduda ko central government da ne ai haige pa khong ne salam doi ni ko ham to se kolom gi power da ne ngam tri se si kolom se yam pa khong yam chandra di yam su ngai te pa khong chalo khangami khangbiro khangdo khangdre aduga ngasi gi problem si da ne ngasi gi wa si da oja senior oja ani na respectable oja ani nang sa ai bi ki to ko yam chumbo wa hum yawe ba ko insurgency hai tar ga di leader thol patai leader sina wangang batai ba sa nang na pam di to kai gi no sini kamai to se wari sana si khona si hai thol pat ka le ba adu tar di aina man to su hek panjabani akhoi gi honorable prime minister na man ki baat ana tawri se sumai to dana radio da thoktan ho chief minister na tholag wari sana ma darka le ba diput to ai phanam hai jabani si po se government policy kari no akhoi na to du si kari no NRC si kamai to bu ya doi no kamai to ya rui do no hai o hai bane ba adu swai hai dana census san tawni census hai bi adu khang batai census hai bi lai ma khudi mak to maching thi bai bani ko adu lai ma mi me am do da thi ra adu election to di kamai to doi ba delimitation to kamai to doi ba NRC ka census ka ani mak se akhoi Manipur da di ne itu se khobang da pa ko lam ne ba ko za akhoi crisis ki matam adagi lei ba phim si matang wa so angang ta ba je masi deadline gi target si masi phanga ba matung da maduna tumin lei bani har ka dor be last yam thin danger so ba po mane tumin lei ba se tumin lei tar ga di ishor na pirami se ai ngang hi kai gi no ai ngasi ngang si se ngang ai no da convey to si ka ge kali gi no ba because God has given me the power to speak and think ngang tho hai bani ai pam si kai no ai plan si kai no hai bani honorable chief minister honorable prime minister I prime minister chai hi bani kapaga ko but I am his fan ai di ma yam pam mi mane thang ja hai ga di I envy him I salute him but he was my father figure of me that is why I scold him ठीक है ai prime minister akoi ki chu hai jage ba je president chief minister hai jage ba he is a father figure for the state as such hai bata bani isa sa sini hai ta bani NRC ka doi to ro no ka doi to no hai ga dam ne ba adu NRC and census se akoi Manipur ki case ta jina in one go amukta da ne
पोचे थम्मेदना अदुग लोशन बिया पोट अमनेबा हेत कसुले बोनते खुबाक ते याव पोट अमने मसिदी स्पंग्स तो लेयो हाइबनेबा इना हाइबदी कनानो याद्रिसे पुथोरो हाइबनेबा याद्रिदो हाइबिरोबा ए असोंगे हाइरो नगानो गे कुकिनो ग्रो मैते नो यादे हाइदो कई याद्रिनो याददी वारी सानची मयामदो उलंजी सुमाइतर फमु टीवी उल्लो हांदरगा कदुबो यादिनो कई यादिनो उथोगदना अदुगी गत्सुले हाइबनेबा अदुगी गत्सुले ततारदी when there is doubt in the minds of the प्रजा मैम डाउट थमलगा सिम तक चई पीजदोरो सिगुम मैम थोलगा ऑर्डर थोलगा चई पीजदोरो जेल थाजनदोरबा प्लीज हैव क्लैरिटी इन माइंड